Aku. Iyo kareh je anak awak Sutan tu dah. Tu ka baa lah yo, den inyo jo nak pisang inyo, den ka managah ni indak, manyuruah pun indak. Iyo kan bek tu den lah, bedo lah den ni kadang. Kalau iyo samo kareh anak urang tu, nan cuo den tu ka maafia. Kalau ketek iyo anak awak, so kalau lah gadang ponakan urang. Iyo kan itu dah. Ah, sudah, Bah. Tapi kok iyo lah baitu inyo. Tantu kau silau lah pandeka tadi katak kau lu. Tadi inyo lah nyambuk-nyambuk ka kamari. Kok lah kamari nyo sinyo. Ah, dah, wak nanti lah siko lah dah. Kok lah kamari nyo, Bek? Ah, kau sudah bacarito ko lu. Kau batanyo ka inyo partamo nak, den lah manyilau dah. Tapi ado nan labiah paniang bana di kini. Kok iyo? Kok iyo ka bajadi nak urang ko? Kan awak tantu pakai pitih. Bapitih baralek ko ngah. Namonyo baralek basi abih. Pitih dah saketek lah, ado lah. Wak, den ndak ado bapitih kok kadang kau tanyo deh. Iyo tu kok iyo lah, iyo nyo dah tu mano agak awak mancari nyo dah. Pasuo badan dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Pandeka, masuak Pandeka. Ya. Sudah. Sudah. Di ma ka duduak, kan? Nah, sini lah Pandeka duduak. Sini lah duduak, Cik, ah. Yes, duduak dah. Eh, mujua lah kamari dah, dah. Ya. Kan sana ayo manuruik uda, ya, kan? Ya, maksudnya? Iko ah, si Noping. Iyo lah, ado lah nampak urang siko nyo. Nah, samo iyo lah nak minantu lah, ha. Di ma nampak urangnyo? Itulah, lah bana-bana di urang tu. Hah? Sia urang tu? Anak uda, si Sutan. Sutan? Iyo. Tu Sutan nan tu nan tanyo tadi nah. Hah? Nasib kan abih-abihan bungo. Tadi kan, bungo nan abih-abihan tiap pagi, tiap bungo nan kan cari ke. Nak kada tinggi. Banyak bungo. Hah? Banyak. Kalau banyak bungo nan bali di parak, bungo bungo. Patut lah Raji maabih bungo lah tampak apo dinyo. Nak. Nak bungo nan tu ya. Nak sampai dah ke rumah. Ah, kok baitu kan lah dapek lah bungo nan sabana, bungo dek Sutan mua deh. Ah, pajalai bana lah Pandeka lai. Kini Pandeka nan ka muruh, nan sorang anak Pandeka, nan sorang kamanakan Pandeka. Kok ado ka langkek tangan istilahnyo tu, ketek anak den gadang kamanakan Pandeka. Ah. Kini ko, tantulah arinyo baa-baa, yang tu baru salanjutnyo bialah den. Ah, bah. Salasai lah jak Pandeka di rumah anak Pandeka sinan. Yo, itu baliak dulu. Ah, yo, pi dia Pandeka dek pasuo ndak tu lai kanyo, biar dek kamanakan kopi. Nah, apa? Ah, salam dek Mak Uwa lu. So. Ah. Yo, lelo dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, yo. Oh, ka dapua lah, pai lo deh. Oh, ko antah lah baknyo nak makan lah. Yolah, agak jan tu jayek paruik bak. Yo, Bak. Weh. Ah, ado. Kecek lah kuda ko deh. Masalah sawah tadi. Jua ka diparalek nak ko. Eh, iyo, ndak. Hah? Deh, jan turuik kuda deh lo. Hah? Salah kiro. Dah. Oh, dah. Hah. Ka pai sudah lah. Iyo, betul. Oh, betul dah. Gadang lah ka diadang awak dah. Den bapitih indak dah. Yo. Eh, tu kok wak gadang tu sawah nan di tabiang tu, wak dah. Indak doh, tabuang lah tu. Ah, tu dah pitih dah. Eh, itu buat je gadang lah. Iyo kan uda gadang lah, ka dadang, dan dang lah, ka gadang lah, ka dadang. Iyo, kok iyo, kalau gadang lah, iyo, labiah dari tigo sikit. Oke. Kan lain nak gadang dah. Samo-samo ka dadang tu, labiah dari tigo sikit, jual lah ka di pun di rumah ni. Ah, dah. Di situ. Iyo lah. Ah. Dah. Eh, lelok dah. Yo. Eh, dah, dah. Alai. Iyo, ado je nan tingga lai, dah. Alai. Yo, kan, ko alek nan partamo, dah. Ah. Duda kan nan partamo lah tibo, dah. Adi dia nan partamo, kok dapek tu yo gak, oh, sikit tu, ah. Indak, eh, baa, ya. Jadi, sabananyo tu nak baa, ya. Ah. Itulah, kalau bisa, sikit. Mano-mano samo-samo gadang, ah. Iyo. Jadi, tu, aduh lah, ndak, ah. Ah, deh. Ya, sandan, deh, sikit. Ah, deh. Ayo lah, ndak bagai dah. Ndak bagai dah. Tu yo sawah nan di tabiang tu sen dah. Itu di kau ni, eh? Nyo lai-lai ado urang patang nyo nanyo nah dah. Yo. Deh. Yo lah. Yo, elok-elok dah. Yo. Dah. Za. Oi. Za. Nyak lu. Nyak lu. Hah? Mangang nan. Mangang. Duduak, duduak, eh. Kacamata lah. Ayo, jan duduak lah, jan lah. Kama ah? Gagang lai. Bisuak bantuak siampan tu, eh. Harum gilo, ha. Bisuak baun apo je, baun kami maranak pulang, eh. Kacamata lah. Hah? Cang mato. Cang mato, ha, cang mato. Cang kaco. Cang mato, cang mato. Ha, cang mato. Oh, reben. Iyo, reben, reben. Rumah, rumah, ma nan? Pepuk lah. Ma tu? Jadi nu paralu, pepuk lah. Hah? Pepuk. Tunggu, tunggu siko. Ang pai den. Ha, tunggu siko, tunggu siko. Cak iyo pai den nak. Adiak baru pulang jauah lu. Za, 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 samuak Za, adiak pai ang. Sutan. Oi. Apa? Baco assalamualaikum siak rumah ciek. Hah? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ha. Kama lai? Ha? Ma? Kama lai? Kawan ni lang cang mato. Anak. Baco salah dari ikut ni tiak lah. Pak. Sutan. Pakai Roza, Pak. Ha. Wah, duo ye nak. Maju dang. Tu. Maju dang. Ha, ko deh. Ko jak ku, ko sana deh. Cocok lah, nah. Itulah nak bantuak siampan tu, dah. Ado bantuak siampan, lah, pandai bantuak siampan tu, angek bana. Jak nak. Cak. Kurang deh. Deh. Sarumah. Ha? Sarumah. Amak den. Amak den, amak den. Adiak ang, Mak. Ha? Adiak ang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Bang Tan. Abak. Mak. Rumah, Mang. Bang deh. Ha? Rumah. Lai. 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 Ha? Adiak ang. Adiak ang, Mang. Ang gagah, ang gagah, ang gagah. Assalamualaikum. Salam. Nah, Reka. Ya. Reka. Rumah, sorry. Ha? Lai. Balakang. So. Oh, so. Ada? Mari, tolong. Ya. Tipu dah ni, Mak. Bara? Mangabang masalah sawah ni tabiang ni, ah. Atu, bah? Lado urang, eh. Oh, lado urang dah. Deh, alhamdulillah bana dah. Yo lai pintak ka buliah dak dah. Pucuak cinto lah, pucuak pun tibo, cek urang mah, sinyo dek gali je luna manyambui, nah. Ha. Atau bilo urang dah, awak ka manuruik urang dah, atau urang dah ka kamari? Tu awak manuruik urang, eh. Awak manuruik. Eh, iyo lai nah dah. Iyo. Yo, kok iyo dah, awak ndak dilamo-lamo, nah, hari dah awak dah, dah. Kecapek dah. Anak urang sabu. Legang, Mak. Lai, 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 kalua, kalua. Aniang lo, aniang lo, macam itu yo, Mak. Aniang ado dalam ni, gua. Kalua, kalua. Ndak usah aniang, pai nin. Mangara, Mak. Bini ni, ya? Duduak, anak, nah. Hah? Duduak ang sinan lo. Anak urang sabu. Tu anak udara deh. Boncik paruak dia. Iyo lah, bawa bini ceknyo. Anak urang sabu, ah. Iyo tu iyo, Abak cek tadi. Barang. Iyo tu lah, labiah dari setiak. Gadeh. Mah, semua tu adang mah. Iyo, deh. Kok kami jo ndak ado bapangka setiak lah ni mereka. Presiden tu, lain tu cuman dia sebagai bapak. Iyo, iyo. Iyo, tu ndak setiak. Situ satu setiak. Iyo, nan kami tu betul lah dah. Namo pe, Sutan pe, kami lah nan punyo anak tu. Basikunek lah nyo kinggai. Bakado lah nyo kinggai saketek. Tu iyo lah. Sob. Ah. Sudah labai tu udah kau tu den setiak dah. Baru kau labai tu udah. Itu dah manyalang apak-apaknyo iko, kai. Tu lah lebih deh. Oh, iyo, deh. Tu bara. Ka den ari nak den dah. Ndak, bara. Pe. Adiak Sutan ni sakali. Eh, Sutan. Ang lah di siko duduak. Kamari lah sakali, Sutan, ah. Nah, disapakian bana. Assalamualaikum. Salam. Ah, duduak siko. Anak urang sabuah alek. Ah, niang lah. Anak urang. Eh, lajang aja. Alamak. Aniang lo. Eh, ko kamanakan surang lah, badan gadang lalu je baraka. Manga, Mak? Manga, Mak? Ka baralek, wak ka baralek. Manga? Manga? Awak ka baralek. Oh, baralek. Deh, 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 deh. Eh, baik, Mak. Aniang lo. Aniang. Lah, lai ang lah, siko baralek siko. Eh, lah. Ko Sutan ko, ka jadi urang manduang. Hah? Sutan ka jadi urang manduang, nyo ka babini jo adiak ang. Oi, ai, ai. Isi ampang antoran. Eh, tak buliah situ-situ deh. Tapi adiak ang nyo lah samo-samo nio duo. Hah? Iyo. Iyo ko kami marocok nang, ha. Bah. Nan den lo batanyo ka ang, Sutan. Nah, iyo lah sana-sana lah. Kok abang ka lah batanyo ka ang ni? Iyo, Pak. Nah, ko lah jaleh sadoa dah. Lah. Ka iyo lai sabana. Kadang tiang sampah bak lauak ang. Eh, ang kecek je sampah, tuik singau. Berang mak buang dah, ha. Iyo kali sabana. Lah katuju dah. Kau apa, eh? Cuman nan kecek ka pandeka. Aneh lo. Ka pandeka ado kecek jo Sutan. Nan kami ko ndak ado cek lah. Beko aja upiak-upiak, tapi ndak ado pusako. Iko san ka di jalan ka sawah ampia baralek ni kan. Beko lah ndak ka upiak, nan kecek Sutan kok tatulungkuk lai samo makan tanah, kok tatalantang lai samo makan angin beko. Ndak ka batingga sanak den. Oda, nyo encak bapaik-paik kini. Alah, dengaran ya. Hah? Yo, kini beko, Pak. Kok ado untuang samo baimbo, namo ado pensiun nak, Pak, dah. Ah, alhamdulillah. Sasuai bana bariah kanaran ko cito kecek Sutan. Mah, kok den mah, nan nampak. Yo, dari pagi sampai sanjo, bakarajo, Pak. Ah, tapi nan pandai dan ciek. Di ma lah nyo basobok iko kan. Den nan tahu, masih baju ya. Jarang pakai iko, Pak, den. Inyo dakek jiko, bakawan jiko, tantulah bajamah pulang inyo. Katolah, ado nan sampah. Ancak ciek urang lain. Mandoang tu bisi dak buliah ngicek-ngicek model tu je lah dah. Kawan den? Iyo, kawan. Iyo, Pak, dah. Nan nampak dek Pak, pagi patang pakai baju buruak tu nyo. Mungkin itu nah dah. Nyo kan bakawan duo jo Roza. Ya. Kok ka pai manyalang kacomato lah. Kok pai manjapuik nyo mamandai tang aia lah, kintu nyo nampak jadi. Mak, ah, mak, lah tangah tu ado nyo, ah, tu ah. Yo, yo. Ko nan nyo kuciang mana, Wak? Kan itu lah. Buluah bak ado yang. Yo. Ah, tu kok lah jaleh tu kan lah jaleh ka samuo ka itu adang liak ka tibo lai. Arun ini, Arun. Iyo. Biaso kami baranak apo nah. Ah, bisuak jan tasingguang lah di kakak ang ka, nyo ko pinyol. Eh, lamak tu lawak lah, Tek. Eh, deh. Ah, ndak betul deh, Merdeka. Ah, iko anak den suruah maliah anak pokat, den ndak muih maliah. Dan sampai caliak je lah. Ah, salasai lah Merdeka sekolah deh. Banyak anak pokat lah. Eh, ndak ado lah, agak bara batang tadi. Ko, bonsai ang ko ah. Lah, bali pak ladang ah. Eh, ndak ubi baladang itu ado. Cocok bana den nyo, Pak, samo-samo baladang ah. Ah, itulah. Kami kan namuah lah jo inyo, dah. Jo bayo lah kami tadi jo apaknyo Snopi lah. Ndak lai pakarajo lah nan nampak ah. Itu dah. Iyo. Lai samo lah yo, yo batang ubin, rumah tacampak, inggok, iduik. Iyo, iyo, badapek anak pisang kan, namonyo jago, iyo. Anak pisang pusako mah. Iyo kan itu lah, iyo jago, iyo. Ah, itulah, salasai lah, siko. Dah. Siap lah, cik lah. Bapak. Kama bak nak pokat tadi nak muah rajo ni. Turun lah, Bang, sini. Sikonyo mamakak sajo. Eh, Bang, bang, bang. Anu, sampah-sampah, jangan ado manduang ko ngah, manduang imbau lai. Deh, jadi dia nak aku jadi, Pak. Ini dia lai. Nak macam mana dah? Iyo. Ah, co bukik talampau kabuk cik urang, ah. Ye, lah tabang angin deh, lah sana mana tu ini induk aku den tu. Jadi nak aku ya. Ya. Iko gaya aja lah, cu patang aja lah, cuma celumuh lah, agak-agak. Eh, gini ndak kena wak tu, api ya. Lah, duo mah bian nak murah kata lai. Ah, iyo. Nak pai. Jadi den pulang ka bako kiro, ye. Magang lai. Biaso untuak sampah, untuak ayah. Harum gila. Biaso bana bungkar nama lantak. Alah, alah, alah. Iyolah.